Нова сезона, нов клуб, твои први впечатоци после 4 дена во Мавровој? Па да, ево, припреме су у тијеку. Овај први тјан на Маврову сме искористили за више за упознавање екипе. Ми нови кои смо дошли, доста е нових играча. Ујутро смо теретана и трчање, касније, поподне овако имамо team building, свако поподне, дали е пењање, планинарење, кајаци, бицикли, то, а очекивања су па велика углавном. Имамо опет Лигу шампиона играмо, Сеха Лига, то су нове ствари за овој клуб, а и добро познате од прије, тако да веселим се новим цилјевима и новим, надам се, успесима. Се двумеше да доеш во Еврофарм работник, што пресуди? Па, прије свега, што е Македонија рукометна сила и луѓи се овде доста овога прате рукомет јако пуно и мало сам тако размишлио и одлучио сам да е тоа добро за мене, да ќе тоа би добро. Така да, ништо не е пресудило превише, добил сам позив од клуба и одлучио сам да е тоа. Играте Лига Шампиони, Сеха Лига, кои се твоите први впечатоци од групите што ги добивте и докаде може Еврофарм? Па тоа ќе му види, да, не знам још точно, али надам се што даље. Наравно, мислам да би ќе велик успех ако прођемо скупину у Лиги првака. Доста е тешка скупина, мене познате неке екипе, против неки сам играо, тоа се све одлични екипе. Лига шампиона е стварно највеће натицање у Европи. Така да видет ќемо, а Сеха Лига исто такође. Еврофарм е нови клуб у Сехи, па ќе му видет. Надам се, сви се надамо прелоску скупине, па ќе му касни видет како ќе иќе.